们送上的我们家乡的歌曲。我们家乡的歌曲非常的动听，这个美好的时刻是属于大家的。今天晚上请大家尽情的欢跳，接下来我们继续的狂欢狂舞吧，有请。因为我的人有你有你有你的有你了我的人是不满的傻逼好太阳我的不满的你不喊是那不难傻逼不能的干嘛谁也不能哪里不能的Sudah berbukit berkadang Sikam malam menaruh kembalang Ingin bilang kerjanya Si pembawa sapi apa yang Kau pikir kembali Yepie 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 Sapi apa yang kau pikirkan lagi? Jika hari sudah pernah sapi bulan berkenang saya turun dari belakang Jika sudah tutup pintu kandang si gembala menyerang gembalan inilah kerja si gembala sapi atau ayam kupikirkan lagi Yepie Yeli Yepie Yepie Yeli Yeli Yepie Inilah kerja si gembala sapi atau ayam kupikirkan lagi
약간 서모아 이 가수가 왔군요 말일합니다 불안 걸음아 이 가수가 왔군요 말일합니다 불안 걸음아